Imprime los patrones que están en este link. Recórtalos y pégalos siguiendo este orden. Luego recorta la talla de tu preferencia. Recorta los patrones en tela según las especificaciones de cada uno. Los patrones no incluyen centímetro de costura. Agrega 1 centímetro en la línea rosa y 2 centímetros en la línea azul. Marca con un pequeño corte las pinzas delanteras. Une los cortes con los lados correctos hacia adentro y cose las pinzas con puntada recta. Une los costados delantero y trasero con los lados correctos hacia adentro. Cose con over o puntada recta. Para el bies de la espalda y sisa, recorta una tira de 3 centímetros por 150 centímetros. Para mejores resultados, recorta el bies al sesgo. Une el bies a la espalda con los lados correctos hacia adentro y cose con puntada recta a 1 centímetro. Dobla el bies 1 centímetro escondiendo las orillas y dobla por segunda vez para que este quede oculto. Cose con puntada recta por toda la orilla. Y hacemos lo mismo con la sisa. Para el cuello recortamos una tira de 4 centímetros por 1 metro. Doblamos a la mitad y lo ponemos al centro del cuello delantero con el lado correcto del bies, viendo el lado incorrecto de la blusa y cosemos con puntada recta a 1 centímetro. Medimos 13 centímetros en ambos costados y unimos el cuello trasero. Cosemos con puntada recta a 1 centímetro. Doblamos 1 centímetro del bies escondiendo la orilla y volvemos a doblar otro centímetro. Cosemos con puntada recta por toda la orilla. El bies se verá por ambos lados. Recortamos un rectángulo del doble de cintura delantera y largo de tu preferencia. Unimos los costados con los lados correctos hacia adentro. Cosemos con over o zigzag. Unimos la costura del costado de la blusa con la costura de la falda con los lados correctos hacia adentro y luego aseguramos el trasero de la blusa. Unimos con puntada recta a 2 centímetros. Luego pasamos over o zigzag por toda la orilla. Unimos el resorte a un costado metiéndolo entre la falda y la costura que acabamos de hacer. Seguimos metiendo todo el resorte alrededor de la cintura y aseguramos con alfileres. Primero cosemos el resorte al costado y después pasamos una costura con puntada recta por toda la orilla sin pisar el resorte, para que éste pueda fruncir. Al final dejamos un espacio sin coser y jalamos el resorte hasta que queda a la medida de nuestra cintura. Aseguramos con un alfiler y recortamos el resorte. Cosemos el resorte al costado con puntada recta. Por último hacemos la bastilla de la falda.